Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Masih kita memperbahaskan kitab Al-Hikam yang disusun oleh Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari, seorang imam besar dalam ilmu at-tasawuf, dalam ilmu al-akhlaq, dalam ilmu tazkiyatun nafsi. Beliau anak murid kepada Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili. Kedua-duanya meninggal di Mesir dan dikebumikan di sana. Seperti dalam mukaddimah yang pernah saya bahaskan mengenai al-hikmah, yaitu mufrad atau kata tunggal pada al-hikam. Al-hikam itu jamak, mufradnya ada tunggalnya hikmah, artinya adalah al-fahm, pemahaman. Dan sebaik-baik pemberian yang diberikan oleh Allah kepada seseorang kalau diberi paham. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah memberikan hikmah kepada sesiapa yang dikehendaki. Dan siapa yang diberi hikmah oleh Allah, dia sudah mendapat kebaikan yang banyak. Karena dengan memahami kebenaran, dia akan terselamat daripada kebatilan. Dengan memahami kebaikan, dia akan terpanggil untuk melakukannya. Dengan memahami ketaatan, dia akan sungguh mengambilnya dan meninggalkan yang maksiat, yang batil, yang mungkar, dan seterusnya. Semuanya berpunca kepada al-hikmah atau pemahaman. Oleh sebab yang demikian, dalam Al-Quran Allah memberikan kepada Nabi Sulaiman paham. Fafahamna Sulaiman, kami beri kepada Sulaiman paham. Orang yang kehilangan pemahaman, hatta dalam agama pun boleh songsang nantinya. Yang salah bukan pada agamanya, tapi pada pemahamannya. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, yakhlufu hadha din, akan menggantikan agama ini pada setiap 100 tahunnya, min kulli khalafin uduluhu. Mukaddimah hadis, akan setiap 100 tahun, setiap berlaku kerusakan, akan ada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjaga agamanya. Daripada apa orang dilantik oleh Allah menjaga agama? Yang pertama, katanya menjaga agama daripada ta'wil al-jahilin wa intihal al-mubtilin wa tahrif al-ghalin. Menjaga agama daripada tahrif al-ghalin. Tahrif, pemalsuan. Al-ghalin, orang yang melampau. Wantihal al-mubtilin, orang-orang batil menggunakan agama untuk agendanya sendiri. Wa ta'wil jahilin, dan penafsiran orang-orang bodoh yang menafsirkan agama. Jadi menjadi alat kepada 3 golongan ini. Golongan orang-orang pelampau, golongan orang-orang yang ada agenda, dan orang-orang bodoh. Bila terlibat kepada agama, jadi kacau ini agama. Di saat berlakunya hal-hal seperti ini, Allah akan hantarkan orang-orang tertentu diberi pemahaman kepada agama untuk menjawab kepada semua yang berlaku kepada mereka yang memalsukan atau yang mengelirukan agama. Jadi pemahaman ini adalah penting bagi seseorang. Dan Nabi pernah mendoakan kepada Abdullah ibn Abbas, didoakan, Allahumma alimhu al-hikmah, ajarkan pada dia hikmah, paham. Allah mafaqih fi din wa alimhu ta'wil, ajarkan dia paham agama. Karena kesilapan dalam memahami agama akan menyebabkan rosaknya image agama. Pada hikmah yang ke-24, Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari mengatakan, la tastaghrib wuqu'al akdari ma dumta fi hadhihi ad-dar fa innaha
ma abrazat illa ma huwa mustahaq wasfiha wa wajibu na'tiha. Jangan heran dengan terjadinya perkara-perkara yang tidak baik di dunia selagi engkau masih ada di dunia. Karena dunia hanya memberikan apa yang telah menjadi hakikat padanya dan menjadi sifat terhadapnya. Jangan heran dengan terjadinya perkara-perkara yang tidak baik di dunia selagi engkau masih di dunia. Karena dunia hanya memberikan apa yang telah menjadi hakikat dan sifat kepadanya. Kata Ibn Athaillah Sakandari menggambarkan tentang kehidupan di dunia umpama orang yang masuk dalam air. yakni masuk dalam air pasti basah. Yang berpikir masuk air tak basah, dia tak betul cara memahaminya hidup di dunia. Sayyidina Ja'far Shadiq mengatakan, "Man talaba ma lam yukhlaq ad'aba nafsahu wa lam yurzaq." Siapa orang yang mencari di dunia ini apa yang Allah tidak cipta, maka dia akan menyusahkan dirinya karena mencari sesuatu yang tidak wujud. Itu pun tak akan mungkin dapat apa yang dicari. Barang siapa yang mencari sesuatu yang tidak dicipta di dunia, maka dia hanya menyusahkan diri dan tak akan dapat apa yang dicari. Lalu ditanya kepada beliau, apa yang tidak diciptakan oleh Allah di dunia sehingga tak mungkin dicari? Katanya rehat. Nah, rehat di dunia sesuatu yang tidak mungkin dapat dicari oleh seseorang. Of course, dalam hal ini bukan dimaksudkan rehat orang nak tidur, tetapi di sini yang dimaksudkan adalah setiap masa yang dilalui oleh manusia itu tidak terlepas daripada kiraan yang akan dikira kepadanya dalam catatan amalnya. Kalau begitu 24 jam hatta kita tidur pun juga tetap kiraan itu berjalan. Apa yang berlaku pada orang tidur? Dalam catatan kosong. Kiraan tetap jalan, jam tetap berjalan seperti itu. Oleh sebab itu, ketika ada satu jenazah dibawa di hadapan baginda Rasulullah SAW, Nabi bersabda, "Mustarihun aw mustarah." Ini mayit ini sedang rehat ke atau orang lain yang rehat? Maksudnya kalau ini orang baik, dia menuju tempat peristirahatannya. Tapi kalau dia orang yang jahat, yang zalim pada orang, orang lain sedang rehat daripada kejahatan orang ini. Mustarihun aw mustarah. Dia sedang rehat atau orang lain yang sedang rehat. Hakikat kehidupan dunia macam tu. Tidak ada yang namanya rehat. Dia kena mesti kerja 24 jam. Kalau kita pun tak bekerja, tetap kiraan itu akan berjalan terus. Oleh sebab yang demikian, memahami dalam kehidupan yang penuh dengan sesuatu yang memberatkan dan menyusahkan, barulah itu arti kehidupan di dunia. Allah berfirman dalam Al-Quran, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kami Allah pasti akan menduga dan memuji kamu bisyai'in, dengan sedikit perasaan takut, perasaan lapar, kurang harta, kurang nyawa dan makanan. Kalimat yang disebutkan oleh Allah pada ayat ini dugaan yang Allah berikan sedikit, dan ini rahmat Allah bagi umat ini, menduga pada umat ini dengan dugaan yang kecil, yang sedikit, berbandingkan dengan dugaan-dugaan yang diuji kepada umat yang terdahulu. Bisyai'in minal khawfi, takut. Takut miskin, takut sakit, takut mati, takut berhadapan dengan masalah, takut macam-macam. Tak ada sesiapa yang terselamat daripada perasaan takut. Dan juga daripada al-khawfi wal-ju'i, lapar.
Lapar dalam hal ini bukan hanya lapar daripada tidak makan. Laparnya hati yang tidak pernah kenyang dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga sudah dapat masih dia lapar, dapat masih dia lapar. Tak cukup dapat yang halal, dapat yang haram pun masih lapar juga. Pun bahagian daripada lapar, bagaimana kita menyikapi kelaparan ini dengan qanaah, merasa puas dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun ianya sedikit. Terkadang pemberian yang sedikit itu lebih berkat daripada banyak bila disikapi dengan lapang dada dan menyikapinya ia sebagai pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala yang terbaik untuk kita. Ada seorang dahulu di kehidupannya susah. Kemudian dia datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, doakan saya jadi orang kaya. Kata baginda Rasulullah, qalilun tashkuruhu khairun min katsirin la tutiquh. Kau dapat rezeki sikit sabar, lebih baik daripada kau banyak nanti kau tak mampu nak pikul. Ya, fitnah dunia, fitnah duit, fitnah kemewahan. Dia paksa lagi, ya Rasulullah, aku kalau kaya aku nak infak, aku nak sedekah, aku nak ini, aku nak itu. Kita tahu qalilun tashkuruhu khairun min katsirin la tutiquh. Sikit engkau bersyukur lebih baik daripada banyak engkau tak mampu nak pikul. Dia paksa lagi, tak mau dengar nasihat Nabi. Akhirnya dia pun didoakan, dia beli kambing jantan dan betina. Anak dia kambing ini beranak pinak macam ulat katanya, sekali beranak banyak. Dia pun dah mula sibuk, yang dulunya kerap hadir majlis, kerap solat berjamaah, so sekarang dah mula sibuk dengan dia punya kambing. Jemaahnya pun tak muncul ke mana. Last sekali pun nampak seminggu sekali time Jumaat saja. Lepas tu kambing pun makin banyak, makin susah masa dia sibuk dengan dia punya kambing. Jumaat pun tak nampak batang hidungnya pun juga. Sampai 1 tahun berlalu, tiba waktu pungut zakat. Tiba waktu keluarkan zakat, dia pun berfikir, kambing aku banyak ini kalau setiap aku kena keluarkan zakat ni kena berapa aku keluarkan ini? Dah mula dah. Dulu masa dia susah, dia kata, aku kalau kaya aku nak infak, aku nak sedekah, aku nak ini. Ini zakatnya pun sudah tak keluar, apatah lagi infak-infak yang lainnya. Tertanam dalam hatinya bakhil, kedekut, disebabkan oleh kerana tidak mahu bersyukur dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala yang sedikit. Ya, terkadang sedikit itu lebih berkah bagi seseorang berbandingkan yang banyak, kerana tidak semua orang diberi banyak mampu menyikapinya. Fil hadis dinyatakan, kadang Allah Nabi bersabda, Allah memberikan miskin kepada seseorang karena kalau diberi kaya dia akan melampau. Ada kalanya Allah beri kaya kepada seseorang, kalau dia miskin dia boleh jual agamanya. Allah kadang beri sehat kepada seseorang, kalau diberi sakit dia mungkin akan kufur. Ada kalanya orang diberi sakit oleh Allah karena kalau dia sehat dia zalim pada orang. Sehingga pada keadaan yang ditentukan oleh Allah kepada kita, itu kehendak baiknya Allah bagi kita, walaupun kita tak tahu apa sebaliknya. Mana kita tahu esok apa akan berlaku? Jangankan masa depan 10 tahun akan datang apa akan berlaku, esok kita tak tahu, nanti pun kita tak tahu apa akan berlaku. Yang maha tahu adalah Rabbul Alamin yang cipta kita. Oleh sebab itu, lelah kita ketika enggan mendengar nasihat Nabi, ketika sampai kepada peringkatnya dengan kedudukan, dengan kekayaan yang ada, jangankan sedekah dan infaknya, zakatnya pun tak keluar. Sampai akhirnya dia pun termasuk orang-orang yang rugi dan binasa disebabkan oleh kerana keengganan menerima keadaan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami Allah menduga kamu itu dengan yang baik dan yang buruk. Syarri wal khairi, aku duga kamu dengan sesuatu yang kamu tak suka dan juga dengan sesuatu yang kamu suka. Miskin itu dugaan, kaya pun juga, sehat itu dugaan, sakit pun iya, kemudahan itu dugaan, kesulitan pun sama. Dia tak ada beza antara apa yang kita senang, yang kita suka dan kita yang tidak suka. Kedua-duanya adalah dugaan daripada Allah untuk menguji apa sikap saat kita diduga dengan kemudahan dan apa sikap ketika kita diduga dengan kesusahan. Dan hidup di dunia ini kena ready dengan pelbagai macam
kerena apa yang akan berlaku, kerana hidup di dunia tanpa dugaan adalah pemahaman yang salah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita memahami hala tuju hidup kita di dunia yang penghujungnya adalah berakhirnya kita punya ajal. Disitulah baru menjadi permulaan kehidupan yang sebenar. Wa innad daral akhirata lahiyal hayawan. Kata Imam Abdullah bin Husain bin Tahir berbicara tentang dunia, katanya halaluha hisabu haramuha iqabu. Yani hidup dunia ini kalau kita dapat yang halal itu pun akan dipersoal. Setiap satu-satu daripada kita punya apa rezeki yang halal ini ada persoalannya. Haramuha, yang haram itu adalah hukuman. Yani mana orang boleh selesai hidup di dunia di soal siasat, hatta yang halal pun di soal siasat, apatah lagi yang haram yang sudah jelas akan mendapatkan hukuman dan akibat. Dengan demikian hidup di dunia ini mesti bermujahadah, berusaha menyikapi kepada yang halal untuk digunakan yang baik, menyikapi kepada yang haram untuk menghindarinya, maka kita akan hidup di dunia selamat, di akhirat lebih selamat. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.